Сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш автотранс шӑпи. Депутатсем парӑма кӗрсе кайнӑ предприятие ҫӑлма ҫул шыраҫҫӗ. Чӑваш ҫи-пуҫӗ хӑй кӗтрет. Мускавра иртнӗ Ылтӑн йӗр конкурсра чӑваш дизайнерӗсем иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Ҫиекен ут ҫулран юлман, ҫиекен ача вӗренӳрен. Шкул ачисене усӑллӑ апата илентерме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш автотранс кунсерен ӗҫлесе илекен тупӑшпа хӑй тӑкакӗсене саплаштараймасть. Ҫавна май укҫерен кивҫен 17 миллион тенкӗ хушӑнса пырать. Асӑннӑ предприяти шӑпине паян ун ҫӗнӗ ертӳҫипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тишкерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш автотранс предприятин парӑмӗ 240 миллион тенкӗ. Тӗпрен илсен ку вӑл пенси фончӗ умӗнчи тата кунта тӑрӑшакан ҫынсене шалу паман укҫа. Ҫав вӑхӑтрах 2014-мӗш ҫулсенче халӑха ҫӑмӑллӑхсем парса турттарнӑшӑн республика хысни Чӑваш автотранса 120 миллион уйӑрса ҫитермен. Ку тӗлӗшпе халь транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӑн тата финанс министерствисем судлашаҫҫӗ. Экономика политикипе агропромышленноҫ тата экологи комитечӗн ларӑвне хутшӑнакансем предприятие йывӑр лару-тӑруран кӑларма, ӗҫ йӗркине улӑштарма, кредит илсе улшӑнусем тума сӗнеҫҫӗ. Чи малтанах пысӑк хака ларакан юсамалли автобайсене туянас, билет памасӑр укҫа пуҫтарас, профильлӗ мар специальноҫпе ӗҫлекенсен йышне чакарас ыйтусене татса памалла. Ял-хулари маршрутсене те кирлӗлӗх енчен пӑхса тухма тивет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Республикӑн иртнӗ ҫулхи бюджетне епле усӑ курнине паян Светлана Енилина министр халӑх итлевӗнче депутатсене, хула тата район ертӳҫисене, общество хастарӗсене каласа пачӗ. Республика бюджечӗн 2016 ҫулхи пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 41 миллиард ытла тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсенчен 25 миллиард тенкӗ налук пухнипе пуҫтарӑннӑ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл 17% ӳснӗ. Тӑкаксем вара 39 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Хысна укҫи-тенкине тӗпрен илсен социаллӑ ыйтусене татса пама, сывлӑх сыхлавне вӗрентӗве аталантарма усӑ курнӑ. Паянхи пухура пуҫтарӑннисем бюджета 2016 ҫулта мӗнле усӑ курнине Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫирӗплететпӗр терӗҫ. Ялав, герб тата гимн Чӑваш Республикин патшалӑх паллисене йышӑннӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа курав уҫӑлчӗ. Ҫӗршыв, республика е хула символӗсем халӑх кӑмӑлне, тӗп енӗсене, иртнипе малашлӑхне сӑнланине палӑртрӗҫ унта. Курава уҫма килнисенчен чылайӑшӗ патшалӑх символӗсене тӑвас ӗҫе хутшӑннӑ. Тӗрӗссипе вӑл вӑхӑтри общество хастарӗсенчен пӗри те айккинче юлман. Пӗрисем конкурс валли хӑйсен ӗҫӗсене хатӗрленӗ пулсан, теприсем кашнине хӗрӳ сӳтсе явнӑ, символсем мӗнле пулмаллине тишкернӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенчен чи ӑнӑҫлине суйлама сумлӑ та пысӑк комисси пуҫтарнӑ. Вӑл йыша депутатсем те, ӑсчахсем те, общество хастарӗсем те, ӳнерҫӗсем те кӗнӗ. Чӑнах та тавлашусем хӗрӳ пулнӑ. Ҫак патшалӑх символӗсен гербпа ялав унта 100 ытла проект пулнӑ. Ну, тӗрлӗ ҫынсем хутшӑннӑ. Шкул ачисем, ӳнерҫӗсем, такамсем те хӑш-пӗрисене кунта кӑтартнӑ ҫак куравра. Пурте мар, паллах ӗнтӗ. Тавлашусем пулнӑ, хӗрӳ. Мухтав юррин гимнӗн 16 проект пулнӑ. 16 проектран иккӗшне суйласа илнӗ комисси. Пӗри алран кайми, тепри Герман Лебедевпа Илле Тукташ ҫырнӑ Тӑван ҫӗршыв. Анчах Аслӑ Канашри депутатсем те ҫурмалла пайланнӑ. Сесси пынӑ вӑхӑтрах васкавлӑ Морис Яклашкина чӗнсе илнӗ. Алран кайми халӑхӑн мухтавлӑ юрри, анчах гимнӑн мӑнаҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах туйӑмлӑ та пулмалла, тенӗ музыка ӑсти. Тӑван ҫӗршывшӑн сасӑласанах ӑна ҫийӗнчех гимн сассине ҫырма хушнӑ. Музыкҫӑ Мускава тухса кайнӑ. Патшалӑх телерадиокомпанийӗн 120 ҫынран тӑракан оркестрӗ кӗвве вылянӑ. Шупашкара таврӑнсан вара республикӑри хор сӑмахӗсене ҫырнӑ. Аслӑ Канашӑн черетлӗ сессине гимнран пуҫланӑ. Ялавпа герб та сахал мар тавлашу ҫуратнӑ. Элли Юрьев хӑйӗн ӗҫӗсене килсе парсан вара Николай Карачарсков аса илӗвӗсем тӑрӑх иккӗленӳ сирӗлнӗ. Символсене икӗ-виҫӗ уйӑхра йышӑнма тивнӗ пулин те геральдистӑн мӑшӑрӗн сӑмахӗсем тӑрӑх Элли Юрьев вӗсемпе ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫленӗ, халӑх историне тӗпченӗ, геральдика саккунӗсене ӑша хывнӑ. Правительство ҫурчӗн тӑрринче 1992 ҫулхи ҫӗртме пуҫламӑшӗнче республика ялавӗ вӗлкӗшме пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта унӑн копине хатӗрлесе ӗлкӗреймен, оригинала ҫакма тивнӗ. 25 ҫул каяллахи пекех ялав, герб тата гимн паян та мӑнаҫлӑх тата ҫӗкленӳ туйӑмне ҫуратаҫҫӗ. Эппин вӑхӑт иртсен те патшалӑх символӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Республикӑри терроризмпа кӗрешекен комиссин тата оперативлӑ штабӑн пӗрлехи ларӑвӗнче ачасен ҫуллахи канӑвӗн хӑрушсӑрлӑхне тишкерчӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Кӑҫал республикӑра ачасен канӑвне йӗркелекен 465 объект ӗҫлӗ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, каникул вӑхӑтӗнче ачасен 65 процентне лагерьсене вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен ытларах. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесем тимлӗхре. Кӑҫал ҫак ҫемьесенче ҫитӗнекен 48 000 ытла ача сывлӑхне лагерьсенче ҫирӗплетӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кану лагерӗсенчи вожатӑйсен пӗлӗвӗ пысӑк шайра пулмаллине, вӗсене ӗҫе илес умӗн ҫирӗп тӗрӗслемеллине каларӗ. Лагерьсенче видеокамерӑсем ҫителӗклӗ пулмалла. Кун йӗркинче тепӗр ыйту, футбол енӗпе 2018 ҫулхи тӗнче чемпионатне хатӗрленесси. Вӑйӑсем Хусанта иртӗҫ. Тренировкӑсене Шупашкарта та ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пирӗн тӗп тӗллев республикӑра пурӑнакансене тата пирӗн тӑрӑха килнӗ хӑнасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси терӗ. Кирек епле кӑлтӑка та сирсе яма хатӗр пулмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Паян 300 ытла шкул ачи кадет класне вӗренсе пӗтернине ӗнентерекен хут илчӗ. Ҫӗнтерӳ вальсӗ конкурсра мала тухнисене те палӑртрӗҫ кунта. Республикӑра вуннӑмӗш хут иртекен уяв Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче республикӑра вунпӗрмӗшсем, тӑваттӑ, тӑххӑрмӗшсем вара 15 класс ачисем кадет класне вӗренсе пӗтереҫҫӗ. Вӗсене ветерансен общество организацийӗсемпе Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем саламларӗҫ. Малалла кӑмӑллакан ҫӗре вӗренме кӗме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Кадет юхӑмӗ пирӗн республикӑра 15 ҫула яхӑн аталанать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Тӑван ҫӗршыва юратма, аслисене хисеплеме тата пулӑшма вӗрентни, ҫитӗнӳсем тума хавхалантарни. Кадет вӑл ҫын пек ҫын хӑшӗ дисциплинӑсене пӑхӑнса тӑрать, конкурссенче пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнса тӑрать, пӗрмай лайӑх пӗчӗккисене пулӑшать, ваттисене пулӑшсать, хисеплет, тӗрлӗ ӗҫсем тӑвать. Эпӗ хама чи лайӑх кадет тесе калама пултарап. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗр вӑхӑтра эпӗ хак командир, ман ҫинче пӗтӗм тивӗҫ тӑрать. Ман командӑна яланах ҫӗнтерӳ патне тата пӗрремӗш вырӑна тивӗҫ патне туртӑнмалла тивет. Кадет вӗрентӗвӗн усси пысӑк. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем патшалӑх тата ҫар службинче ӗҫлес тӗллевпе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухаҫҫӗ. Кунта пухӑннӑ шӑпӑрлансем те вӗсенчен юласшӑн мар. Республикӑра кадетсен вӗрентӗвне сарас тӗллевпе ҫӗнӗ классем тата шкулсем йӗркеленеҫҫӗ. Паян вӗсенче 4000 яхӑн ҫамрӑк вӗренет. Ҫулсерен кадетсем хастар хутшӑннипе «Гвардеец», «Зарница», «Орленок», ҫар парачӗ тата ытти мероприяти йӗркеленет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Ананаспа хутӑш какай, кавӑнтан хатӗрленӗ катлет, банан пӳремечӗ, улма-ҫырла нимӗрӗ тата ытти тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ шкул ачисен сӗтелӗ ҫинче вырӑн тупӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназири апат хатӗрлекенсем ачасене усӑллӑ кӑна мар, пӑхма та илемлӗ ӗҫме-ҫиме сӗнеҫҫӗ. Яка пырсене апата илентерме ҫӑмӑл мар. Пӗри кавӑн кӑмӑлламасть, тепри тӑпӑрчӑ курсанах тутине тӑсать. Виҫҫӗмӗшӗ вӗри апатран пачах писнӗ. Шкулти апатшӑн тӳленӗ укҫа та, ӑна хатӗрлекенсен вӑхӑчӗ те харам ан кайччӑр тесен, апата ача куҫӗпе пӑхса, диетологсемпе технологсен ӑсӗпе виҫсе ҫӗнӗ рацион шухӑшласа кӑларма тивнӗ. Тӑрӑшни куҫ кӗретех. Паян пирӗн шкула вӗренекенсен хӑйсен амӑшсемпе, ашшӗсемпе килеҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ апатсене ҫиеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Мана кавӑн кукӑлӗ питӗ килӗшрӗ. Вӗренекенсене тӗрӗслев витӗр тухнӑ ӗҫме-ҫимепе сӑйлама ҫывӑх вӑхӑтрах пуҫлӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ аш-какайран ӑшаланӑ котлетсем, чӑкӑтпа хутӑштарнӑ пулӑ, кӑпӑшка чустаран янтӑланӑ вӗт кукӑльпе пӳремеч, улма-ҫырла сӗткенӗнче хытарса тунӑ пылак апатсем. Тутлӑ тени ача ашшӗ-амӑшӗн кӗсйине ҫӳхетмелле мар. Ятарлӑ куравра ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ. Мускаври тӳресене чӑваш тумӗсем тыткӑна илнӗ, тӗлӗнтернӗ ҫеҫ мар, ҫӗршыв шайӗнче мала тухма пулӑшнӑ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче иртнӗ Ылтӑн йӗр конкурсра Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Библиотека диктантне Чӑваш Енри патшалӑх символӗсен кунне халалланӑ. Вӑл тест мелӗпе иртрӗ. Ыйтусем ҫӑмӑлах мар. Сӑмахран, 1918-мӗш ҫулта Чӑваш Енри наци гимнӗн текст авторӗ кам пулнӑ? Акцие хутшӑнакансем чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – ҫамрӑксем. Диктант ыйтӑвӗсене вырӑсла, паллах, тунӑ. Ыйту тата тӑватӑ хурав. Ҫак тӑватӑ хуравран чи тӗрӗссине суйласа илмелле. Кам вулама пӗлет, пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ватти те, вӗтти те, ҫамрӑкки те, яшши те тейӗпӗр. Вуласа хӑвӑн пӗлӗвна тӗрӗслеме пултарать. Пур унта. Ыйтусем, паллах, пурте патшалӑх символӗсемпе ҫыхӑннӑ. Вӗсен историйӗ, истори ыйтӑвӗсем. Хам та эпӗ ҫак онлайн режимпа ҫак диктанта тухрӑм. Мана малтанхи ыйтусем йывӑртарах пулчӗҫ. Вот кам гербӑн авторӗ, кам гимна ҫырнӑ, композиторӗ, сӑввине кам ҫырнӑ, паллах, нумайӑшӗ кусене пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та ку ыйтусем маншӑн ҫӑмӑл пулчӗҫ. Малтанхи историпе ҫыхӑннӑ ыйтусем йывӑртарах. Диктант ҫырма республикӑри 70 ытла библиотекӑра пурӗ 700 ытла ҫын хутшӑннӑ. Наци библиотекинче, калӑпӑр, 34 ҫамрӑк хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслерӗ. Вӗсенчен 14-шӗ пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравлама пултарнӑ. Диктант хаклавӗн республика шайӗнчи пӗтӗмлетӗвӗсем вара ҫитес кунсенче паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Тирпей-илем кӳме нимене. Ака уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Шупашкарсене хула ҫыннисем канма юратакан вырӑнсене тирпейлеме йыхравлаҫҫӗ. Обико вӑрманӗнче, Шупашкар тата Юман катисенче, Хевеш ҫӑлкуҫӗ тавра, Шупашкара 500 ҫул паркра, Чапаев тата Пирогов урамӗнчи скверсенче тирпей-илем кӳрӗҫ. Хула администрацийӗ кӳршӗ-аршӑпа, юлташсемпе пӗрле ӗҫлесе тӑван хулана тата та хитререх те тасарах тума йыхӑрать. Ӗҫпе ҫуркунне уявӗ ҫитнӗ май Шупашкарта фонтансем тапма пуҫлӗҫ. Халӗ вӗсене тасатса ӗҫе хатӗрлеҫҫӗ. Малтанах шыв хатӗрӗсем кӳлемӗшре, Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче, Ехрем купса урамӗнче, Правительство ҫурчӗ умӗнче, Чапай скверӗнче, Николаев космонавт паркӗнче тата Ҫеҫпӗл кинотеатр умӗнче пӗрӗхме пуҫлӗҫ. Канмалли кунсенче фонтансем ирхи вунӑ сехетрен пуҫласа каҫхи сакӑр сехетчен, уяв кунӗсенче пӗр сехет ытларах ӗҫлӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.